Ташӑ, юрӑ тата хаваслӑ ӑмӑртусем. Пирӗн телерадиокомпани республикӑн сывлӑх сыхлавӗн тата информаци аталанӑвӗн министерствисем йӗркелекен Сывлӑх хумӗ ҫинче акцин черетлӗ тапхӑрӗ Ҫӗрпӳ хулинче иртрӗ. Let's go! Громче гитары! Маршем! Поворотик и хлопок! Ку хутӗнче мала тухассишӗн Ҫӗрпӳ, Сӗнтӗрвӑрри, Шупашкар, Красноармейски районӗсенчи тата Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенчи тухтӑрсен ушкӑнӗсем тупӑшрӗҫ. Ӑмӑртусем пуҫланиччен пухӑннисене республикӑри фитнес-аэробика федерацийӗнчи тата вырӑнти степ-бай-степ командӑри спортсменсем хавхалантарчӗҫ. Тӗрлӗ хӑнӑхтару пурнӑҫлаттарса кӑмӑлӗсене хӑпартрӗҫ. Медицина работникӗсем хӑҫан кӑтартаҫ хӑйсен примерӗпе спортпа туслӑ пулмалли ҫинчен халӑх курать. Нумай ҫын ҫынсем пӗрлешсе спортпа ҫыхӑнма пуҫлаҫҫӗ. Ҫӗрпӳ ҫак уява йышӑнакан виҫҫӗмӗш муниципалитет. Унччен хаваслӑ ӑмӑртусем Елчӗкпе Етӗрне тӑрӑхӗсенче иртнӗ. Эпир Чӑваш патшалӑх телерадиокомпанинче ӗҫлекенсем пурте сывӑ пурнӑҫ йӗркишӗн, эпир пурте сывлӑхшӑн ҫунатпӑр. Пирӗн кӑларӑмсенче те ҫак ыйтусене ҫутатса паратпӑр. Ҫавӑнпа та радио итлекенсем, телекуравҫӑсем те ҫак сывлӑх хумӗ ҫине тӑччӑр тетпӗр. Ну, ӗнтӗ, паллах, хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелес, пире куракан итлекенсемпе куҫа-куҫӑн тӗл пулас тӗллевпе вӗсене мӗн интереслентерет пирӗн кӑларӑмсенче, мӗн ҫинчен ытларах пӗлесшӗн, вӗсен шухӑш-кӑмӑлне пӗлес килетчӗ ӗнтӗ пирӗн. Акцие парӑннӑ итлекенсемпе тата куракансемпе ҫывӑхрах пулас тесе йӗркелеҫҫӗ. Пирӗн кӑларӑмсенчи тӗп геройсем шӑпах республикӑри пултаруллӑ та ӗҫчен ҫынсем. Кунта ҫак спортивный мероприятине курма килтӗмӗр эпир. Ну, мӗнле иртетник? Питӗ лайӑх иртет, питӗ савӑнӑҫлӑ, хаваслӑ. Музыки те лайӑх, кураканнисем те пур. Питӗ килӗшет. Ну, ытларах ҫак мероприятисем пулччӑр ӗнтӗ. И здоровой жизни лайӑхрах, конечно, пурне те. Эпир те ҫакна килетпӗр, ҫакӑн пек чупатпӑр, ҫак внучкӑсемпеле. Ӑмӑрту тӑватӑ тапхӑрпа иртрӗ. Тухтӑрсем уйрӑмшарӑн та, ушкӑнпа та тупӑшрӗҫ. Пӗр кило таякан пӗчӗк миххе каминчерех ывӑтассинче, мечӗке витрене тӗл персе кӗртессинче тата ытти те. Эпир пӗр-пӗрин районсен хушшинче пӗр-пӗринпе яланах юлташлӑ пурӑнатпӑр, туслӑхлӑ пурӑнатпӑр. Йывӑр ыйтусем тытса тухсассӑн пӗр-пӗрин патне шӑнкӑравласа хуравсене ответлетме тӑрӑшатпӑр. Чисти ҫакӑн пек хутшӑнусем пире яланах тата юлташла пурӑнма вӗрентсе пыраҫҫӗ. Вырӑнтан тӑршшӗне чи вӑйлӑ сикекен тӗп хулари пӗрремӗш больницӑри травматолог Федор Григорьев пулчӗ. Чи тыткӑнлакан ӑмӑрту вара эстафета. Ушкӑнсем кам хӑвӑртрах васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗ пама пултарнине кӑтартрӗҫ. Ой, питӗ савӑнӑҫлӑ, питӗ илемлӗ чупма. Мӗнтен это мечӗкпе пеме корзинана питӗ лайӑх пулчӗ. Хӗрӳ тупӑшура кил хуҫисем виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнчӗҫ, иккӗмӗшсем Ҫӗнӗ Шупашкарсем. Чи пултаруллисем вара Шупашкарти тухтӑрсем пулчӗҫ. Мала тухнисене пылак кучченеҫсем, дипломсем, цифра хумне тытакан телеприставкӑсем парса хавхалантарчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗ команда ҫавӑн пекех Шупашкарта пулакан финала хутшӑнма ирӗк паракан ылтӑн билета тивӗҫрӗ. Куракансем вара республикӑри паллӑ юрӑҫсен пултарулӑхӗпе килленме пултарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Владимир Синдеев, Игорь Ульянов.